Inan-ferik sira iha suku Suai Loro, postu administrativu Suai Vila, haksolok tanba primeira vez hasoru malu direta ho líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão. Sentimentu kontente ne'e hato'o husi Maria Teresa hodi hateten, Xanana la presiza lori buat ruma mós, la iha buat ida. Importante bele hasoru malu diretamente. Triste, triste, Bapak. Aku haree nia oin ne'e. Mai la lori buat ida, la lori buat ida, la lori buat ida, mós la fó buat sa'e, mós ami tenke simu lima rua, para ami atu haree nia oin. Haree ho matan. Haree televizaun ami la buat. Ami haree televizaun mós ami la buat. Haree televizaun mós nia ko'alia mós ami tanis. Durante fulan hira kalan na ami hakilar apa masa. Ami hanoin. Ami hanoin. Ami hanoin. Hanoin apa sama ami, ami apa sama tun sere, ami kontente boot. Ami harap ami main dia itu mah. Masih haree avó ne'e domin boot ne'e. Domin boot liu, domin boot liu, ami haree TV ne'e. Tan ne'e avó Nana ne'e, nia besa hadomi, hadomi boot ne'e, hadomi boot ne'e. Ne'e mak ami haree nia mai hanesan ne'e, ami mós kontente, para ami haree misi buat ida ba Nana. Para nia mai hanesan ne'e, ami haree nia oin de'it. Paulina Kolobere ne'ebé defisiente matan ho idade 90, haksolok no hateten Xanana katuas ona. Ha'u mós katuas ona. Iha oportunidade ne'e Xanana haksolok hodi hakuak Paulina Kolobere no hateten sei tuir Paulina Kolobere nia dalan. Ha'u tuir amá nia dalan. Iya. Oke. Molok realiza asaun karidade ba maluk kbiit-laek sira iha fatin refere, komunidade Suai Loro sai husi uma hodi akompaña Xanana tutuir dalan. Jimmy Fernandes, Bati Sarmento, GMN.